Du, ich muss jetzt schun langsam mal was essen. Sonst krieg ich en Sech und dampf zusammen. Ja, recht hast. Hast du e Bockwurscht da oder Wurschtsemmi oder irgend so was? Schau gier so aus, als wie wenn ich was zum Essen hergeben dät. Bei mir gibt's was zum Trinken. Möcht's noch en Glühwein? Nein, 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 nein. Ich brauch einmal e Unterlag. Ein paar Kalorien, verstehst? Ich versteh schon. Vorschlag: Trinkt da jeder von euch zwischenei zwei halbe Bier. Die haben locker so viel Kalorien wie e fette Bratwurschtsemmi. Ja, und dann kennt's wieder en Glühwein trinken. Braucht's nirgends anders mehr anstehen, geht doch eh überall so zu. Ja, grad so machen mer's. Also, zwei Bier für jeden. Ja, schon bereit. Da, schaut's her. Ja, Dankeschön. Ja. Da, wenn's kein Geschäftssinn hättst.